crépuscule, quand le ciel s'embrase de couleurs pourpres et dorées, une créature majestueuse s'éveille. Vous vous souvenez de cette roussette géante, cette chauve-souris magnifique, avec sa collerette rousse flamboyante. Vous vous souvenez de ce jeune garçon à la peau aussi sombre que la nuit, un tambour entre les mains, chantant une mélodie venue d'un autre temps. On scelle Gwynbo, on scelle Gwynbo toujours. Ce jeune garçon a grandi, il est maintenant un adolescent, poursuivant son éducation dans sa ville natale de Pointe-à-Pitre, en Guadeloupe. Son initiation musicale s'est enrichie, explorant les rythmes variés de son île. La piguine, le ka, le zouk, son cœur bat au tempo de son héritage. Certains soirs de pleine lune, à la Toussaint ou pendant le carnaval, le secret ancestral reprenait ses droits. L'adolescent se transformait à nouveau en chauve-souris. On disait sur l'île qu'il était un maufoisé, une créature à la fois crainte et respectée, car il aimait répéter « Mon caractère est qui je suis, et mon attitude dépend de qui vous êtes ». Et il vivait selon cet adage. Ainsi métamorphosé, il rejoignait son compagnon, son frère de toujours, un aigle royal majestueux. Lui aussi était un maufoisé, originaire de la lointaine Louisiane. Les deux compères s'envolaient alors, voyageant d'île en île à travers toutes les Caraïbes et l'Amérique du Sud, vivant des aventures aussi mystiques les unes que les autres. Parfois, leur périple les menait même à traverser l'Atlantique, à la rencontre d'autres maufoisés, des créatures terrestres dont nous reparlerons. Lors de ces escapades nocturnes, les deux voyageurs en profitaient pour parfaire leur initiation. Ils s'imprégnaient des divers rythmes et musiques entendues au fil de leur voyage. Salsa, merengue, compas, calypso et même le jazz de la Nouvelle-Orléans. Ces mélodies se mélangeaient au ka et au zouk de Guadeloupe, créant à l'intérieur d'eux un véritable cabolo, une fusion musicale unique et puissante. À la fin de son adolescence, le garçon, animé par une volonté de créer quelque chose de positif avec ses nombreux amis, décida de fonder un groupe de carnaval. Le nom fut une évidence, un hommage à son chant originel, Gwynbo All Stars. Et pour emblème, quoi d'autre que la silhouette énigmatique de la chauve-souris, sa véritable nature. Le lieu choisi pour implanter ce groupe était une véritable source d'énergie, un carrefour symbolique. Imaginez, dans un rayon de 50 mètres seulement, se dressait l'église à l'est, la gendarmerie à l'ouest et le tribunal au sud. Et au nord, le cœur battant du peuple, le Gwynbo All Stars. L'église, l'armée, la loi et le peuple. Ces quatre entités se côtoyaient, s'observant à distance, dans un respect mutuel, chacune représentant un pilier de la société. C'est dans ce vortex puissant que le groupe allait puiser sa force. Leur leitmotiv était simple, mais exigeant. Être les meilleurs musicalement et des esthètes absolus, ne proposant au public que ce qui est beau, ce qui touche l'âme. Leur art devait être impeccable, leur musique transcendante. Ainsi naquit le Gwynbo All Stars. Dès ses premières apparitions, le groupe écrasa la concurrence. Le succès fut immédiat, foudroyant. Le public fut captivé par leur création, leurs innovations et surtout par cette musique cabolo,
qui ne laissait personne indifférent. C'était un son nouveau, un rythme qui parlait à la fois au corps et à l'esprit, un héritage mystique transformé en une célébration populaire. La chauve-souris avait trouvé sa nouvelle voix et elle résonnait dans tout le carnaval. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à liker et à vous abonner pour plus de contes magiques. Merci et à bientôt.